저는 안 끝을 사나 못하기 때 사나 버린 거야. Emne bai unko tabuk kumui khe tamu kam roklai. Bunyi kam si kayu. Ngai munai khe bo class pori tongmani. Kelas 10 no. Ngai te ke bono sai rogo na na kha chuba suni bagi rogo. Kemno to 사제 뭐 가게 있는 거 사마다 kemno to 사제야 거. Tabuk lukurogni thani tamu sanamu jong kisa sai khina re gari. Ang lukurong abon koyo kisa 사jo 타jo khai suba suri dihne abon sano ang abon koyo. Ngai bai nini para khe bo jaga angkha. Ang para ka ampura. Bumung sagari. Ampura kami. Acha kumoi tini tamni bagai nang social media o nukjang nai nakha jeng tini nini nogo tabuk hor 9ta baji tongo o somoyo noni nukungni hamya saya hini khnaoi jeng logi logi no phaika aboni bagai tabuk lukuromi thani tamo sanamu jong kisa saikhna re gare ni nogo tamo problem ngi tong ano kai ingko rugini bagi ram kare ingko kam kai malaya wati ngai ne sabo nini nogo sori hamya kisa saikhna re gare anserai nini charai tabuk busuk torkha 15 bosor bo class pori tong kelas 10 class 10 ngai bo busuk din ngai sori hamya nogo klai tong abu kisa saikhna re gare 3 mas romoi nok sori hamya klai tong tana ngai doctor okai bo jaga nairikha khoi banarikha kate khoi nya hake jibu thanga tabo doctor okni khukti tamo saikhna rika saikhna re doctor kai ingko operation khai na unsa tamo bemar khe tamo abo tamo bemar mani bagai tini asakai jeng jalo klaikha kisa saikhna re gari bu sabata mane beto angho saisme Ani saja sori hamya jibo thangko operation khanya na orang pusha kare sing abon bagai lukurong no sano. amne tamo mani bagai dini tamni bagai sori hamya kha kisa saikhna re gari Bohok sajago nei bohok sajagi ingko khoi rogo tlangkha nei jibit thani ni sawo chung jibit thala kya ni bohogo ingko rok khai nai mani bor operation khanya nango hi sawo operation khanya nango chaga ngai tamo ni chung khayaw yang ya saring chung khayaw yang ya ma khanya bohok bisingo bubuk sawo tuju haing thaga hin chata ngai a tuju na operation khaya ngai jare phano khoting nai hi sawo amne bo jaga doctor pula phunumani khoyo phunumani pathomo ka busuk balok khabini sori hamya 3 mas rong kana di bohok sajago tongo bohok sajago hamukai tongo ataka khota jabari thangata tabuk ngangke operation khana bagai rang kre abone bagai lugurok ni thani chuba chu nai tong hatana nge munaino sa khamnai rina bagai operation khairina bagai busuk jorati rang nangno abu kisa saikhna re gade moro khai chung nai mani kai chana chung nai kya sa busu rang nang moro pachali saja sano pachali saja ngene ro khai manu hin chata ngai chin thani paste ka rang kre yo chung tang kai busana panji dina ba abong gani chung jat ang jat na sawo ani busana kicha na ji hine jat na ang se sana bothang ite sana boring ya emne bai unko tabuk kumui khe tamo kam roklai bunyi kam si kayu ngai munai khe bo class pori tongmani kelas 10 no ngai te ke bono sai rogo na kha chuba suni bagi rogo kemno to
사제 뭐 그래도 이놈의 사마다 깻마다 사제야고 tabuk lukurok ni thani tamo sanamo jong kisa saikhinare gari ang lukurong abon koyo kisah sajo tajo kai coba curi dihine abon sano ang abon koyo engke bai nini para khai bojaga angkha ang para ke ampura bumung sagare ampura kami